Ирӕн йӕ урс сӕр ӕнусон къӕдзӕхтау, ӕнусон ӕмӕ фӕрнӕйдзаг у йӕ цымыдисаг истори. Кӕд абон поэты загъдау ӕгас дунейы змисы мурӕй, ӕгӕрон арвы иунӕг стъалыйӕ стырдӕр нӕу Ирыстон, уӕддӕр уымӕн йӕ рагон фыдӕлты кад ӕмӕ намыс сты ӕгӕрон. Хъыгагӕн, сӕ царды тыххӕй ӕцӕгдзинад ӕххӕстӕй ӕргомгонд нӕма ӕрцыд. Се мбисонды рӕсугъд ӕмӕ бӕрзонд культурӕйы ӕвдисӕнтӕ зӕххы къорийы алы рӕтты пырхӕй баззадысты. Рагзаманты сӕм цы фыссынад уыд, уый фесӕфт, ӕмӕ ма ӕрмӕст ӕндӕр адӕмты фыст историты ис ссарӕн сӕ кой, рагон картӕтыл фенын сӕ раздӕры ӕгӕрон зӕххытӕ. Ахъуыды-ма кӕнӕм, нӕ рагфыдӕлтӕ кӕддӕр уыдысты цалдӕр милуаны. Уыдон хастой дунейы алы кӕрӕттӕм, Хуыцауӕй сын лӕвӕрд зонындзинӕдтӕ, дин, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ. Ӕмӕ уӕд цымӕ цӕмӕн рауад афтӕ ӕгъатыр хъысмӕт, ӕмӕ сын сӕ нымӕц манголты ӕмӕ Тимуры ныббырсты фӕстӕ цалдӕр мины онг цӕмӕн ныццыбыр кодта? Кӕд ӕмӕ раст зӕгъы Дзуццаты Толик, рагон ведӕтӕм гӕсгӕ, дам, адӕймаг йӕ зӕххон царды рӕстӕй куы фӕцӕры, ӕнӕтӕригъӕд ӕмӕ сыгъдӕг уд куы вӕййы, уӕд ӕй Хуыцау йӕ амӕлӕты фӕстӕ зӕхмӕ нал рӕрвиты, фӕлӕ йӕ ныууадзы йе нусон бынаты уӕларвон зӕдтимӕ. Уымӕн ӕмӕ зӕххон цард у адӕймагӕн стыр фӕлварӕн, ӕмӕ йӕ цалынмӕ раст нӕ фӕцӕра, йе ппӕт хӕстӕ нӕ бафида, уӕдмӕ ног ӕмӕ ногӕй гуырдзӕн зӕххыл. Кӕд раст зӕгъы Хъайтыхъты Азӕмӕт дӕр, нӕ фыдӕлтӕ, дам, уыдысты зӕдты ӕнгӕс ӕмӕ уӕлӕрвтӕм атахтысты, зӕгъгӕ. Чи зоны, куыд уыди уый, фӕлӕ 1395 азы Тимуры тугдзых ӕфсӕдтӕ бабын кодтой Аланты бӕстӕ, сӕ сӕйраг сахар Магас, 1400 азы та ныццагътой адӕмы ӕмӕ бынтон ныппырх кодтой сӕ бирӕ зӕххытӕ. Уӕд алантӕй ма чи баззад, уыдон аирвӕзтысты ӕрмӕст сӕ рӕбинагдӕр къуым, сӕ адӕмы гуырӕн авдӕн, Иры табуйаг хӕхбӕсты фӕрцы. Алантӕ уым айнӕг къӕдзӕхтыл, бӕрзонд рындзытыл, амад фидӕртты, мӕсгуыты ӕмӕ галуанты бахъахъхъӕдтой сӕхи. Ацы зын уавӕрты дӕр уӕддӕр сарӕхстысты аив, уӕздан ӕмӕ куырыхон цард саразын. Фӕлӕ цыдысты азтӕ, ӕмӕ адӕмы нымӕц куыд фылдӕр кодта, афтӕ сын зӕххытӕ, фосхизӕнтӕ, уыгӕрдӕнтӕ нал фаг кодтой, ӕмӕ адӕм сагъӕс кодтой сӕ фидӕныл. Алырдыгӕй сӕрибар аланты бӕстӕм гӕппӕввонгӕй лӕууыдысты знӕгты паддзахадтӕ. Стӕсӕм ӕнусы ирон адӕмӕн баззад иунӕг мадзал аирвӕзынӕн, фӕстӕмӕ раздахгӕйӕ сӕ рагон зӕххытӕ, цыппӕрдӕсӕм ӕнусы ӕнӕхай кӕмӕй фесты, уыдон. Ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд уый. Уыцы уавӕрты быдырмӕ фӕндаг ирон адӕм хъуамӕ балхӕдтаиккой хӕдбардзинад фесафыны аргъӕй. Уымӕ гӕсгӕ уыдон се ргом аздӕхтой тыхджын паддзахад Уӕрӕсемӕ. Уӕрӕсе йӕхӕдӕг дӕр уыцы бастдзинад нымадта ахсджиагыл, уымӕн ӕмӕ Ирыстон уыд Кавказы бӕстастӕу ӕмӕ уыд ӕппӕт нысаниуӕгджын фӕндӕгты хицау. Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны ахастдзинӕдтӕ райдыдтой 1745 азы ирон дины къамисы архайдӕй. Уӕрӕсе ӕрвыст къамисмӕ кодта сгарӕн куыст дӕр ирон адӕмы цард, дин, зӕхх ӕмӕ ӕгъдӕутты тыххӕй. Уый фӕрцы сын зындгонд сси Ирыстоны дзырддзӕугӕдӕр лӕгыл нымад чи уыд, уый ном. Уый уыди Магкаты Жураб. Жураб уыд хъӕздыг ӕмӕ тыхджын лӕджы фырт. Сӕ бинонтӕн уыд бастдзинӕдтӕ Гуырдзыстоны паддзахимӕ, ӕмӕ уый хӕдзары хъомылгӕнгӕйӕ Жураб райста ахуырад. Паддзах Вахтанг ӕхсӕзӕмыл афтӕ ууӕндыд, ӕмӕ йӕ скодта йӕ къазнайы хицау. Фӕстӕдӕр 1724 азы куы бахъуыд Уӕрӕсемӕ ӕххуыс курынмӕ цӕуын, уӕддӕр Вахтанг акодта йемӕ Жураппы ӕмӕ дзы бафӕстиат сты дӕс азы дӕргъы. Журапп куы сыздӕхт фӕстӕмӕ, уӕд райдыдта разӕнгардӕй архайын ирон адӕмы хсӕн парахат кӕнын ӕмбарынгӕнӕн куыст, цӕмӕй Ир Уырысимӕ баиу уыдаиккой, уый тыххӕй. Уый бафтыд йӕ къухы ӕмӕ ирон адӕмы минӕварад сфӕнд кодта цӕуын Уӕрӕсемӕ. Зӕрӕмӕджы Магкаты Жураппы фидары ӕрӕмбырд сты ӕвзӕрст лӕгтӕ алы ирон ӕхсӕнадӕй. Дыгургомӕй Бадилаты Созырыхъо ӕмӕ Хъази, Куырттаты комӕй Цопанаты Батырмырзӕ, Туалгомӕй Хъесаты Эба, разамонӕгӕй та ӕвзӕрст ӕрцыд Магкаты Журапп. Семӕ ма ацыд Жураппы фырт Хъанымӕт, цалдӕр лӕджы ӕххуысгӕнджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахӕй ӕрвыст архимандрит Пахомий хъазахъхъаг барджытимӕ. Уый уыди дыууын фӕндзӕм сентябры 1749 азы. Уыцы фӕззыгон бон ирон адӕмы минӕварад араст ис дард балцы Бетъырбухмӕ. Уӕдӕй рынмӕ рацыд 256 азы. Ма ацы фӕззӕг 2005 азы, дыууын фӕндзӕм сентябры Магкаты мыггаджы зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕд сфӕнд кодтой сӕ номдзыд фыдӕлы ном ссарын, зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын ӕмӕ ногӕй аргъ скӕнын, уый цы стыр лӕггад бакодта ирон адӕмӕн, уымӕн. Магкаты мыггаг ӕрӕмбырд сты сӕ рагон фыдӕлты зӕхх Дӕллаг Зӕрӕмӕджы Магкаты къуылдымыл. Уым скуывтой сӕ фыдӕлты дзуар Хесы кувӕндоны раз. Ам сӕрсӕфӕн бӕрзондыл лӕууыд кӕддӕр ӕнӕхъӕн Кавказыл хъуыстгонд Магкаты хӕстон фидар. Ӕмӕ раст уый хӕлддзӕгты бынӕй айзӕлд Туалгомы хӕхтыл Магкаты Жураппы номыл фыст зарӕг. Ныффыстой йӕ Моргуаты Эльбрусмӕ Чеджемты Ӕхсар, Джызӕл адӕмон зарӕггӕнджыты къордимӕ. Уыцы зарӕг зӕрдӕбынӕй зарыдысты Магкатӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ кӕд профессионалон ӕгъдауӕй ӕнӕ аипп нӕ рауад, кӕд дымгӕ дӕр хъыгдардта, уӕддӕр уый уыд тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ. Арфӕйагӕй цӕр. Ой, фӕндиаг амондджынӕй арфӕйагӕй цӕр. Магкатӕ йӕ бон кӕй ӕрӕмбырд сты ӕмӕ йӕ бӕрӕгбоны хуызы кӕй бӕрӕг кӕнынц, ацы Зурабы фӕдыл уый у стыр хъуыддаг. Ӕмӕ Хуыцау афтӕ зӕгъӕд, ӕмӕ канд Магкатӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны ӕцӕг патриот чи у, ӕцӕг йӕхи интеллигент чи хоны ӕмӕ политикӕйы дӕр ӕмӕ паддзахады фӕдыл дӕр чи архайы, уыдон иууылдӕр куы ркӕсиккой ӕмӕ йын аргъ скӕниккой Магкаты Зурабӕн, уӕд ӕз афтӕ ӕмбарин, ӕмӕ ӕцӕг нӕ истори куы рох кӕнӕм, стӕй цы ӕгъдау ӕмӕ цы хъуыдытӕ Хъуыдыты фӕдыл цыдис Зураб, уыдон уаиккой карздӕр, уыдон рӕсугъддӕр уаиккой ӕмӕ, чи зоны, къуыхсгӕ дӕр къаддӕр кӕниккам царды мидӕг. Дӕуӕн бантыст чиныг дӕр ныффыссын, бирӕ ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодтай, мӕ уыдоныл куыд куыстай, уый тыххӕй дӕр ма куы зӕгъис. Уӕд ӕрыгон уыдтӕн ӕмӕ мӕ ӕрыгон цард фылдӕр ӕрвыстон, ӕвӕццӕгӕн, архивты. Мӕ мӕ размӕ дӕр, кӕй зӕгъын хъӕуы, архивты бирӕтӕ уыдис ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм фондтӕм кастӕн, кӕцытӕм Ничи ма сӕ федта? Нӕхирдыгӕй, Кавказырдыгӕй ничи куыста ахӕмтӕ. Уый кӕм Уӕрӕсейы? Уӕрӕсейы, Мӕскуыйы. Уым ахӕм архиви, архив древних актов зӕгъгӕ. Ӕмӕ Герасы документтӕ чи сты, уыдон бафтыдысты ахӕм фондмӕ польских, польских делах. Кавказмӕ бар чи нӕ дары ахӕм хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ сӕ куы ссардтон, Уыцы документтӕ мӕ сӕ кӕсын куы райдыдтон, уӕд мӕн цыма роман уыдис, афтӕ диссаг мӕм кастысты ӕмӕ мын сӕ чи рбахаста, сылгоймаг, архивы кусӕг. Кусӕг. Уый афтӕ мӕ къухты систон, мӕ рахӕсс-бахӕсс кодтон. Фырцинӕй, нӕ? Фырцинӕй ӕмӕ Косвен, зӕгъгӕ, ахӕм стыр ахуыргонд уыдис, уый дӕр залы бадтис. Мӕ афтӕ фӕкодта, Осетины с ума сошел, зӕгъгӕ. Ирыстоны уымӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕмӕ уымӕй размӕ дӕр политикӕйыл дӕр ӕмӕ дипломатийыл дӕр ӕмӕ паддзахадон хъуыддӕгтыл хӕст чи уыди, Феодонӕй се ппӕтӕй сӕрӕндӕр ӕмӕ се ппӕтӕй стырдӕр фарстатӕ сӕвӕрдта царды мидӕг Зураб Магкаты. Зураб Маккаев – это, несомненно, основатель политической традиции, которая в Осетии существует и сегодня, и которая в ближайшие годы, в этом нет ни малейшего сомнения, приведет наш народ и к политическому единству в том числе. Значит, заложено это было здесь не случайно, это самый центр Осетии, это Зарамак, который в эпоху позднего Средневековья и начала нового времени, в 16, 17, 18 веках играл роль такой политической столицы, вокруг которой, значит, существовали многочисленные, значит, отношения осетинских обществ. Здесь пересекались, значит, какие-то, значит, дороги, ведущие в разные концы Осетии, с севера на юг, с запада на восток. Здесь, значит, встречались выдающиеся деятели культуры и политики того времени. Вот в середине 18 века нам посчастливилось, бывают вот такие исторические как бы совпадения, которые предопределяют на многие десятилетия, иногда столетия жизнь народа. Родился здесь этот человек, который был оценен, это тоже бывает не всегда, был оценен и Осетией, и Россией. и Кавказом, вот это надо тоже себе, так сказать, ясно представлять, той эпохи. Его считали выдающимся политиком его современники. И, конечно, Осетия, конечно, весь народ, значит, должен отвечать за то, что бы в Зарамаге и во Владикавказе, нашей столице, стоял памятник. Надо снимать фильмы документальные, надо это все снять, надо снять, так сказать, вот эту крепость Маккаевскую. Надо снять вот эту округу, которая в 17 веке русскими послами в Грузию, которые здесь остановились на несколько дней, была описана, документы хорошо, значит, известны, они опубликованы. Описали вот Зарамаг как большой город, где много строений, многоэтажных при этом. Они, видимо, имели в виду башни, что здесь живет много людей. И, значит, по отчету этого посольства видно, как им нравится вообще все это. Как они, так сказать, нашли здесь понимание, значит, как их хорошо встретили. Не случайно и иностранные посольства останавливались именно здесь. Это же надо понимать. Значит, в случайных местах послы больших государств не останавливаются. Они останавливаются только там, где заранее им приготовлен прием, где, значит, встречены они будут по протоколу. То есть там должны жить люди, которые понимают, что существуют международные отношения и существует дипломатический протокол, которому надо следовать. Вот это было такое место. И в Осетии таких мест было тогда много. Не нужно думать, что Зарамаг был единственным. Нет, Зарамаг просто занимал свое особое выдающееся место в самом сердце Осетии. Значит, вот человек, который родился в начале 18 века и который получил образование в Грузии, который начал политическую биографию в Грузии, значит, Зураб Маккаев совершенно не случайно имеет эту биографию. Маккаев, значит, Макката, что Саражунт, вот это осетинское колено. Саражунта – это колено, которому принадлежала в свое время царская династия. И грузинские цари, которые после Тамары и Сослана Давида, начиная с их сына Георгия Лаши, были все по мужской линии Саражунта, как известно. Значит, естественно, брали на воспитание из знатнейших семей своих родственников. Это по-осетински называется рвадалта. Значит, Маккат Жураб гуырдзиаг паддзахӕн уыди йе рвад. Ӕмӕ йӕхимӕ ӕрбакодта ӕмӕ йын ахуырдзинад радта. Вот и все. Вот это вот так объясняется. Никаких других объяснений искать здесь не надо. Учили родственников своих, значит, давали им должности потом. Он был министром финансов, казначеем в Картли, у Вахтанга VI в правительстве. Значит, вместе с ним уехал в эмиграцию. Вместе с ним, сопровождая его, ехал снова, значит, в Грузию, на Кавказ, и, похоронив его в Астрахани, понял, что миссия его исполнена. То есть он целиком, значит, Картлийскому царству грузинскому, значит, сделал все, что он мог сделать. И он поэтому в Грузию не вернулся. Он остался, будучи еще достаточно молодым человеком, так сказать, в зрелом как бы возрасте для политика, он остался на родине и начал заниматься ее делами. Значит, ну вот надо оценить и личные качества человека, который, значит, своего воспитателя, своего царя Вахтанга нигде не бросил в России, который его похоронил лично в Астрахани, где он и сейчас покоится в храме, и который после этого только, значит, приехал сюда. Позволил. Да, и приехав сюда, значит, в Осетию, он тоже не стал заниматься личными делами. Маккаевы тогда были очень сильной и знатной фамилией. Значит, были у них здесь земли, были у них здесь, так сказать, постройки, были у них наверняка и хозяйственные какие-то возможности. Я где-то уже писал когда-то о том, что все, что он сделал, заставило его лично, и его потомков, и его фамилию расстаться с этими привилегиями. Вот это же надо понимать. Значит, присоединившись к России и переведя большую часть своего народа на равнину, значит, определив вот это направление, совершенно верное, гениальное решение, конечно, наших проблем 18 века, он тем самым поставил, значит, под сомнение все возможности, которые у Маккаевых здесь были в центре. Они перестали быть в центре. Значит, Зарамаг перестал быть тем местом, где все собирались. Такие места появились теперь на равнине. Значит, определять вот, так сказать, вот эту дорогу и держать ее Маккаевы тоже не могли даже с помощью своей крепости. То есть не понимать таких вещей он не мог. То есть он пожертвовал личными и фамильными интересами во имя своей Родины. Значит, вообще в политике имеет значение известность и значение человека на родине. Ни Джордж Буш, ни Владимир Путин, ни в Осетии, ни во Франции не были известны до того времени, пока не заняли, значит, первенствующее положение на своей родине, и в этом качестве мы имеем полное право их уважать. Если бы, значит, эти досточтимые господа не стали президентами своих стран, мы бы о них никогда не узнали. Не то чтобы не вспомнили, просто бы не узнали. Поэтому для политика самое главное – пользоваться уважением собственного народа. И вот в этом качестве, значит, вот эти наши политики и наш Зураб Маккаев, значит, стал известен и России, и Закавказью, и Северному Кавказу, и сумел достичь всех тех высот дипломатических, о которых мы сегодня знаем. Значит, не произвести впечатление он не мог, потому что он был человек высокообразованный, потому что, значит, был он вполне подготовлен, значит, для самого высокого уровня Переговоров. переговоров и дипломатии. Достаточно сказать, что, скажем, прекрасно владея русским языком, 10 лет он прожил в России, и не где-нибудь, а в Петербурге. Значит, он, тем не менее, с высшим русским руководством российским разговаривал не на их русском языке, а на своем родном, подчеркивая тем самым то, что он имеет полное право представлять целый народ и целую страну. Значит, знал он не один язык, он прекрасно, хорошо это известно, знал и кабардинский, и грузинский. Главное – масштаб мысли, главное, значит, умение спроектировать, спланировать жизнь своего народа на десятилетия, на века вперед. Вот это самое главное. То есть помнить его будут всегда, потому что, значит, имя его символизирует эпоху. Эпоху целую в жизни нашего народа, эпоху, в которую в том числе и мы живем. Мы все еще находимся, слава Богу, в составе России и надеемся даже забрать, значит, временно отсутствующую в этом составе Южную Осетию, значит, к себе, в Российскую Федерацию. Да. И это тоже, так сказать, вот зурабовская линия политическая. Значит, поэтому преувеличить, как бы, его значение, значит, что-то приукрасить невозможно. Значит, дорасти просто надо. Значит, ориентировать нужно нашу политическую элиту на вот такую высоту, на вот такой масштаб, значит, который бы всем нам, рядовым гражданам Осетии и России, тоже приносил, значит, ну, может быть, нормальную, большего мы не просим ни у кого, нормальную жизнь. Просто народ должен иметь возможность хорошо жить на своей родине, работать, жить, и не должно это зависеть от чьих-то личных интересов. Вот то, чему следует учиться у Зураба Маккаева. Ӕнӕ уидаг бӕлас фидар нӕ лӕууы, ӕмӕ йӕуыл хъуыды кӕнӕм мах дӕр, цӕмӕй йӕ ном дӕр рох ма уа Зурабӕн. Абоны бӕрӕгбон мӕ зӕрды йӕ аразджытӕй иу хъуыдур рагӕй кодтон, йӕ аразджытӕй иу ӕз дӕн, стӕй уӕд мыггаджы лӕппу дӕр, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй се ппӕт дӕр дыууӕ нӕ загътой. Цӕуӕм Зӕрӕмӕгмӕ, цом нӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ, мӕнӕ ам Хесы дзуар, цом хеордӕм, зӕгъгӕ. Мӕ ацы хъуыддаг сарӕзтан, кӕд, ӕвӕццӕгӕн, Зураб Хеосы бӕстӕм 200 азы фылдӕрӕй рацыди, 200 азы мӕрдӕгӕй ӕрдӕджы бӕрц рацыди, мӕ кӕд Хеосы бӕстӕн ацы рӕсугъддзинад хъуысы, уӕд ын ӕвӕццӕгӕн, ӕхсызгон уыдзӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, стӕм мах мӕнӕ уӕлзӕххыл йӕ дидинджытӕ. Йӕ фӕдонтӕ. Йӕ фӕдонтӕ, йӕ дидинджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Хӕдиозы бӕстӕм исты хъуысы, дыууӕ нусы мӕрдӕджы фӕстӕ, уӕд уымӕн дӕр уыдзӕни ӕхсызгон. Ӕмӕ нӕуи ардыгӕй Магкаты раджы алыгъдысты, нӕ? Магкаты раджы алыгъдысты. Алы алы кӕмттӕ нӕ дзысты. Ӕз мӕхӕдӕг дӕн Уӕллаг комӕй. Уый мӕнӕ Уӕллагджыдӕй ахизӕн, Уӕллагджыдӕй ма 13 километры бӕрц Уӕллаг комӕй хонынц Дыгургомы бӕрзӕндты ӕрцардысты. Къӕмынты хъӕуы. Уырдыгӕй дӕр рацыди, стӕй уырдыгӕй та дарддӕр быдырмӕ Дигара ӕмӕ Урсдоны цӕры, Дигарайы цӕры, Сечеры царди, ерын Кировы цӕры абон Магкатӕ. Туалгомы ам никуал баззадысты? Туалгомы ничиуал ерын ам. Ерын мӕнӕ фӕстагмӕ мӕнӕ дачийы фырттӕ уыдысты, Той фӕстӕ дзы ӕрмӕстдӕр рӕстӕг еуӕт мӕнӕ херӕн Зураб Магкатӕй Зылымханы фырт уӕртӕ хӕдзар рӕвдз кӕны, Дачийы фырт Зауыр, уый дӕр уӕртӕ хӕдзар барӕвдз кодта. Ӕвӕццӕгӕн, фыдӕлты уӕзӕг адджын у, уымӕ гӕсгӕ Ну, уӕдӕ дзы цӕрджытӕ иу цалдӕр ис уӕддӕр, Гъо, зӕгъын ӕмбӕлы ма, хъавын цӕрынмӕ дӕр ӕмӕ ӕрцӕрынмӕ дӕр. Мӕнӕуи Магкаты мыггаг цӕйбӕрц у, цас дзы Мӕнӕ Ирыстоны, Ирыстоны ис иу 60 хӕдзары бӕрц. Дӕлӕ Лабӕйы цӕры иу 15 хӕдзары бӕрц. Афтӕ. Ӕмӕ алы аз-иу цыдысты адӕм ардӕм Хесы дзуармӕ? Нӕ цыдысты, нӕ цыдысты бирӕ рӕстӕг айрохи. Ӕппындӕр-иу ардӕм ӕрбацӕуӕг нӕ уыд? Афтӕ цыдысты гыццыл къордтӕй, фӕлӕ мын афтӕ... Иумӕ ӕрфыццаг хатт Иумӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу 10 азӕй фылдӕр ничиуал ӕрбадзи. Мӕнӕн афтӕ сфӕнд кодта, ӕмӕ бацӕуон нӕ рагфыдӕлты уӕзӕгмӕ. Магкаты Зураб канд Магкаты лӕг нӕ уыд, фӕлӕ ӕгас Ирыстоны дӕр. Ӕмӕ абон нӕ ирон адӕмы хӕрзгӕнӕг рохуаты кӕй баззад, уый махӕн кады хос нӕу. Уыцы фарны лӕгӕн абон нӕдӕр цыртдзӕвӕн ис, нӕдӕр уынг йӕ номыл. Зураппы райгуырӕн зӕхх Зӕрӕмӕджы та йӕ ингӕныл ис ӕвӕрд ӕрмӕст чысыл хуымӕтӕг дур фыстимӕ. Магкаты мыггаджы хистӕр нӕуӕдзаздзыд Павел ма ӕрыййӕфта, раздӕр ам сӕ номдзыд фыдӕлы зӕххыл цы историон цыртдзӕвӕнтӕ уыд, уыдон. Нырма мӕ рӕстӕджы мӕнӕ фӕндагыл бацыдыстӕм, сӕум рахизырдыгӕй йӕ галуан чи у, уым уыди дуар. Дуар. Мӕ дуарӕй куы бахизай, уӕд дзы галиуырдыгӕй уыди цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Значит, Зурабӕй мах ничи рыййӕфта, фӕлӕ Зураб куыд Магкаты Тӕчирӕ йӕхӕдӕг, уымӕ гӕсгӕ ардӕм-иу чындзы чи рцыди, ардӕм ӕндӕр хъӕуӕй, уый-иу хӕдзармӕ нӕ бакодтой, фӕлӕ йӕ акодтой сӕуырдӕм уӕртӕ йӕ аргъуан кӕм уыди, часовня, сӕуырдӕм. Ӕмӕ-иу ын бафӕдзӕхстой, ды райгуырдтӕ уым, фӕлӕ цӕргӕ та хӕм кӕндзынӕ хӕм. Ӕмӕ Зураппы ном куыннӕ фӕхудинаг кӕнай, хеуӕй ацамондтӕ Хуыцау балӕвар кӕн. Хистӕртӕ-иу афтӕ ракодтой. Аргъуан йӕ фундамент уый ма баззади. Вот как были бревна поставлены, дуртыл куыд ӕвӕрд уыдысты, хъӕдырмӕттӕ хъӕдтӕ сой ма баззади, ӕндӕр йӕхӕдӕг нал и. Мӕ рӕстӕджы ма уыди хъӕдын, хъӕдын аргъуан, сруб, мӕнӕ Уӕрӕсейы хӕдзӕрттӕ куыд сты, мӕнӕ афтӕ. Хъӕдӕй. Бар. Судзгӕ ма кодта? Нет, базӕронди. Это лет 200-300. О, ӕмӕ дымгӕ фӕхаста. Аргъуан ӕвӕццӕгӕн мӕ Зураб скодта, фӕлӕ уыцы аргъуаны часовня уый раз баныгӕдтой Зурабӕн йӕхи, Зурабӕн йӕхи. Стӕй Зурабмӕ уазӕгуаты уыди Гуырдзыйы паддзах Вахтангы фырт, ӕмӕ уый дӕр Хиамам амарди. Хиам Зурабы хӕдзары, ӕмӕ йӕ уым баныгӕдтой, йӕ уыцы часовнийы цур. 29 мӕстӕзӕм азы, ӕвӕццӕгӕн, чи уыдысты, уый нӕ зонын, фӕлӕ дыууӕ ингӕны дӕр ӕркъахтой. Хӕром цы ркъахтой дыууӕ ингӕны, ӕмӕ дзы цы ахастой, уый нӕ зонын. Йӕ цӕрӕнбон нын бирӕ уӕд Магкаты Зыраппӕн, йӕ цӕрӕнбон та уымӕн зӕгъын, ӕмӕ ахӕм лӕг мӕлгӕ кӕй нӕ кӕны, йӕ фӕдыл уыйас хорздзинӕдтӕ чи ныууадзы, йӕ адӕмӕн уыйбӕрц лӕггад чи бакӕны, уыцы лӕгӕн мӕлӕт нӕй, ӕмӕ йын уӕд дзурынц рухсаджы бӕсты йӕ цӕрӕнбон. Магкаты Зырапп Ирыстонӕн цы лӕггад бакодта, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Ирыстоны чи нӕ зоны, чи нӕ йӕ ӕмбары, ӕмӕ йын аргъ чи нӕ кӕны, ахӕм адӕймаг зын ссарӕн у. Ныддихтӕ нӕ кодтой, фӕлӕ Хуссарӕй Ирыстон, Хуссарӕй Цӕгатмӕ стӕм мах иу адӕм, иу Ирыстон. Ӕмӕ уыдонӕн иумӕ балӕггад кодта Магкаты Зураб, цӕмӕй алантӕн сӕ фӕд ма фесӕфа ӕмӕ сын Ирыстон сӕ номхӕссӕгӕй баззайа, ууыл бакуыста Магкаты Зураб. Ӕмӕ зын зӕгъӕн у абон Магкаты Зураб уыцы ӕрдзӕй куырыхон зонд ӕмӕ йӕ рӕстӕджы зынгӕ ахуыргонд лӕг уыйбӕрц дард акӕсын йӕ бон куы нӕ уыдаид, ӕмӕ цалдӕр фӕлтӕры сӕрты, цалдӕр ӕнусы сӕрты акастис ӕмӕ йӕ тынг раст бамбӕрста, мах Уӕрӕсейы паддзахадимӕ куы нӕ баиу уӕм, уӕд нӕ хъысмӕт хорз кӕй нӕ уыдзӕнис, уый тынг бӕлвырдӕй бамбӕрста. Памятники и память нужна не столько тем, которых уже нет в живых, а для тех, кто еще сегодня живет, и для будущих поколений. В этом ракурсе, смотря, давая оценку Зурабу Маккаеву, каждый осетин должен прежде всего помнить о том, почему наши предки более 250 лет назад сочли именно нужным за две и более тысяч километров от Осетии отправить своих лучших сыновей государю Российской империи с просьбой присоединить Осетию в состав России. Ибо когда каждый осетин об этом будет помнить, он будет правильно ориентироваться и в настоящее время, и в будущем. Значимость этого поступка наших предков я считаю одним из выдающихся проявлений народной мудрости, и я его ставлю наравне с поступком Мининым и Пожарским, с поступком Ивана Сусанина и многих выдающихся личностей, которые сыграли большую роль в становлении российской государственности. Выдающемуся человеку, сыгравшему такую важную роль, тоже должны соответствующую площадь и соответствующее место отвести. Мне кажется, что мы не ошибемся, если мы этому человеку посвятим одну из лучших мест достопримечательностей города Владикавказа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстоны фидӕны сӕрвӕлтау ахъаззаджы хъуыддаг чи сарӕзта, Иры дзыллӕйӕн хохы цъасӕй быдырмӕ фӕндаг чи скодта, Стыр Уӕрӕсейы руаджы сын дунеон культурӕ базоныны фадат чи радта, уыцы кадджын лӕджы ном хъуамӕ ӕнусонгонд ӕрцӕуа ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕй йӕ номы аккаг фӕрнджын бынаты.